Yog koj tseem tsis tau subscribe rau peb channel, koj ho pab nug kiag raws li no es koj mus peb channel. Cai tau na. Mus ve li. Nyaj 11 yog qee ntawd tag yog los. 10 yog ntau suab cov kawg mus koj kuv ntau los na. Deb ne, ib tiam no hau ntau thiab. Ua nram Tsoog Liv los xwb ne? Mus li os. Mus li los. Mus li tab sis nws mab npe mus li nws yuav puag pem tej diam pua tej zog deb yog. Hu deb kawg thiab yog. Dab xyoo mus peb mus tim Hiaj mus los mas. Tim Hiaj, tim Hiaj nram ces hla kaug nram cov no mus cov no mus. Ob tug nyob ke tiam sis nkawd sib yuam kev, tus yuav ua hauj lwm ces yog tus me zog sab tod, tus loj zog sab tom no yog Maj mam muab ib txoj hlua los soo ntxiv tso. Muab ib txoj hlua los soo ntxiv tso. Muab tus koj ntes los muab ib txoj hlua coj los soo ntxiv. Muab tus koj khi rau koj. Maj mam soo, muab tus pas los maj mam soo ua seej seej. Ua seej seej. Ua kom kav tsij ua hlua kom seem deb tsawv. Npaj ua hauj lwm. Koj ua rau koj maj mam ua seej seej thiab, txhob ua qus qus thiaj tsis ntshai. No na, peb ua ke saib ua ke na. Ces peb ua hauj lwm cov tus no na. Rau qhov tias tshav ntuj kub dhau ces tsis pom zoo. Kuv tab sis tau ntes los peb ntes tau kiag na. Ib pliag yog tias peb tua no ces mam li tso peb saib ke na. Peb ua cov nyiaj uas yuav muab hu uas yuav muab ua plig rau kuv niam tais cov tus no na. Tab tom peb muab coj los no ke ces ib zaug no uas lawv twb muab nruas tag lawm ces peb yuav npaj tua na. Peb tua no kuv mam thaij peb saib lawv tua saib ua ke thiab. Yog thaum peb ua mov noj lawm no peb sawv daws, peb sawv daws noj, peb noj ua ke na. Saib ua ke mus na. Tab sis ib tug dhia thiab os, dhia thiab nws pom nws dhia thiab. Nyob los na, lub no los kuj tsis loj thiab, tab sis yog nyob rau peb sab nyob rau teb no ces tus nqi nws kuj yog li ntawm 10 lab lawm thiab na. No na, peb tus nyuj peb tua, peb tua kiag li no na. Ib nyuag pliag no ces peb ua peb mam kuam na. Tsa kom nej khov hauv, tsa kom nej khov hauv. Tsuab ntsev laub rau hauv na. Tes ho, cov yus cov nyuj yus, cov no mas huab cheej na. Tsis has tsuab ntsev laub rau hauv. Ok na, nrog peb ua hauj lwm ua ke na cov phooj ywg. No tsis tau neeg tuaj kiag, peb ob peb tug yawm yij dab xwb. Khwv kawg nkaus li na. Hauj lwm kub teg kub tau kawg. Peb yuav hlawv peb tus nyuj na. Peb saib ke os. Ntov sab nraud ntub tag ces sab no twb ntub yuav tau thiab. Npaj hlawv zom zaws na. Tab tom muab dej laub rau kom uas niag ntub ntub rau peb mam li muab coj los, li muab lub npees nkas no coj hlawv na. Tau me ntsis tau loj dhau. los tau ke na. Tuaj huab tais koj tsis tuaj tais koj tuaj tais. Tej no coj koj mus tom tais yaj lawm. Tus puas tas los? Muab tus ciam los, muab tus ciam los ua tus, muab tus ciam los ua tus, mam li muab na. Heev na. Muaj cov hlau muab kaum ces, muaj cov hlau muab kaum, cov hlau muab kaum thiaj zoo kaus na, koj niag kawb dhau. Nyuj na, ib pliag tshim ces nyuj dag khuv lawm. Ces zaj saum no ces peb coj mus hlub dej ces peb mam li muab phais na. Dag khuv na, xav khuv na. Qab mas nyuj no, qab mas nyuj no. Caum maiv lawm, caum maiv. Lawv dag heev. Dag heev no, dag heev, dag kub lawm, dag heev na. Ib tug koj los koj hais tiag no. Hnub no nyuj tsuag, hnub no sib yuav ua pem tsev yam zaub noj na. Yog peb ua tau zaub noj coj peb noj, coj peb noj tsuag na. Tab tom noj ua tej no, niam txiv no mas tsawg plaws na. Ib tag kis ntawm no tau lawv tau. Lawv kiag tus kab twb na. Lawv tau tag tib tus kab twb no tau lawm. Tau ntxiv lawv tau sab kab twb. Tab muab tus ciam kuam rau li, lawv muab tus ciam kuam rau kom li. Pov kawg li na. Cov no haj yam ciaj. Kuv tab twb tso ntsev rau nej. Hais nyuj na. Nqa lub ntim, nqa lub ntim me koj tuaj. No cov kwv nrad xwb no, no twb tsis tau kev qhib. Laj yog nej mas muab ib daig ntaub lawm dab tsi pub haj no dov dov kiag no. Tho quav, ua koj tho quav no tsw heev. Mas dawb nrad mas tho nrad thiab, koj tho no ces yog tho no ces tsis ua no, nrad tsw. Muab kawm. Muab tsis no. Muab rau lauj kaub koj kwv. Yog muab rau lauj kaub lawm kawg, muab rau lauj kaub ces, muab rau lauj kaub ces muab tus pas khi tom toj ob leeg kwv lawm kawg. Muab tus pas pas tas peb kwv nyuj koj na. Los tso dej yug yas rau, tus twg muab pom ntses, yog tsis los cus muab tho kiag no nqa pub ntses ne. Ntses noj cas kom noj os. Noj los. Cas kom pab nais noj. Kom pab nais ces yog lawv cov zaub zoo. Txom cem kiag. Ua li cas na. Av mas. Mus tos me nyuam, ua zog mus tos nyob tuaj no mus. Ncaus khi, ncaus los muab tus pom ib pob ni nyob. Muab lub khab ko taw ua tom no tsis loj av tod. Pob ncaus nram koj puas khov lawm? Thiab koj muab tsaug dej puas khov? Khov no muab tsaug dej, muab ib txoj cov ntub dej kom niag khov no khi tau muab khi. Yog no ces muab kho. Muab kom ntawd. Yog lawm. Txhoov nqaij na. Npaj ua noj na. Ua tau siav li coj mus saib kev na. Txhoov nqaij. Nej cub mov tas los? Yog tas ces nqa tod los lawm kawg. Mas muab thoob. Nej tes yuav lub koj ces. Ib nrhav nrho, nrhav nrho nrho thiab os. Luag luag ntub koj pob tw tiag lawm. Qhia koj tso koj yuav cas mas suav. Muab ib rab riam me tom neb coj los tso ntawd, tab sis rab laug thiaj zoo hlais, rab riam qhov loj dhau. Rab riam loj dhau, rab riam koj cuav. Suam tsis zoo suam. Loj loj, loj loj no mas yog nej tsuav nqaij, tsuav nqaij os, tsuav kom mos thiaj zoo tsuav ne, tsuav kom mos thiab koj tsuav kom niag tsuav pob txha. Ob rab nyob nrad, ob rab nram nrad. Riam ntau li ntau tab sis rab pov qhov nkaus tau kuv tseem pom ib rab nyob sab pem thiab.